iti isem dagiti ubing ket makita ti ragsak ken talnada kalpasan ana ikanda ti naima sa makan ken regalo manipod kadagiti kameng ti PNP San Nicolas Advocacy Group nga idadauluan ni Miss Mona Lisa Singson. Ditoy abimisida pa ti hepe ti PNP San Nicolas ani Police Captain Sigman Benigno ket ditoy ang makita ti isem dagiti ubing ket ti hepe mainay iti daytoy ket tagiburay da pay kadagiti adal para kadagiti naganaka ken kastapayan kadagiti mga sursuro iti nasa o apagadalan. Datay manen nga road iti Bugnay Elementary School iti Barangay 21 San Agustin San Nicolas Ilocos Norte para iti outreach and gift giving program. Detiket may sa proyekto iti PNP San Nicolas Advocacy Group kaidadaulwan ni Police Captain Sigman Benigno ken ni Ma'am Glyceril Valencia. Kadwatay nga rod digiti partners tayo ti advocacy group ni MMPEG, Scout Riders, Pantay Bayan, Chassis ken Philippine Pharmacists Association. Bit-bit tayo iti ayat ken adu nga namnama para kadigiti school learners tayo para iti pagsayaatan iti masakbayan ken kastamet agyamang kami kadigiti kumadado nga suportayo kadigiti programa ken advokasya iti PNP San Nicolas Municipal Station. Kabayatan na agtultuloy ti panangted ti tulong digiti masekta na grupo ken adda digiti agururay a matulungan ken maikan ti wheelchair iti daytoy umay abulan. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.